Nathum khalattawui vang khamashung khangarong yaolu. Makhangachei leishi athā chi hatkhuilu. Lampho kahai chi rakkhuilu. Kaja hi Proholi phākazat atamna. Chieina ana rāda huikhami chi nathumwui tungli rotāmira. Hosea kapi kasang 10 tuizā 12. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipurwui vangla zangda Navodaya Vidyalaya 28 kala Kendriya Vidyalayas 85 mataizang khavai Union Cabinet na mayāmihaira. Kamal Babu shimān kahai maram Core Manipur na UN body li report sāhaira. Laikhang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ngarumphing Ngalung ina pāmida lei, paobing maisai eina nganā ngarumsa. Manipurwui vangla zangda India li Navodaya Vidyalayas 28 kala Kendriya Vidyalayas 85 mataisang khavai Union Cabinet na mayāmihaira. Ministry na ngakhot khayang athishurda KV kachida katamnao 960 chānakha ngarumkasang hi eina katamnao 82,560 wui vang kaphā ngasāra. Central Worshim mataisang khavai lupā 8,261 crore sangmira ji. Kala Navodaya Vidyalayas 28 shokhami chi rida NV maleikasā district lila vāpeira da hānga. Arunachal Pradesh li Navodaya Vidyalayas bing chi Upper Subansiri, Kra Daadi, Lepa Rada, Lower Siang, Lohit, Pakke Kessang, Shi Yomi kala Siang li shomira. Assam li Sonitpur, Charaideo, Hojai, Majuli, West Karbi Anglong kala South Salmara, Mankachar district li shora. Navodaya Vidyalayas hi Manipur wui Thoubal, Kangpokpi kala Noney district lila shomira. Central School kathar 85 chi 2025 to 26 wui eina haophokta zingkum 8 wui alungli semkara, kala JNVs 800 chi 2024 to 25 eina thuida 28 to 29 eina tangdawui alungli semkara da hānga. Laishram Kamal Babu Singh shimān kahai maram Centre for Organisation Research and Education, CORE Manipur na United Nations li khuivā haira. Maram hi Geneva li khalei Office of the High Commissioners for Human Rights eina azingli khalei United Nations Working Group na Enforced or Involuntary Disappearance, WGEID li ngakaovā haira. Zingkum 57 kākahai Laishram Kamal Babu Singh hi aja kachāng tarik 25 wui eina shimānda lei. Manipur Press Club li CORE President Laiphungbam Debabrata Roy na kahāng, UN Secretariat na athumli chānpao unghaira, kala UN body china action kakhui honda lei. CORE na WGEID li report mikasangli Laishram Kamal Babu hi Leimakhong, Imphal West District li khalei 57 Mountain Divisions li vāzanglaga chiwui eina matheiranga kaji hi kapisanga. Case hi Manipur High Court Divisions Bench na tarik 27 thangwui eina yangda lei. Kha shimān kahai maram khikha theikakhui maleiranga kaji hāngsanga. Kamal Babu Singh shimānda khalei maram hili UN body china yangsang khami eina khamashung phākashok la mashun sākhami thakmi ngasakra da CORE na shitkasang phongshoka. Meiphung Production wui movie kathar Mashunwo release sāki kachiwui maramli press kazip pamhaira. Meiphung Production CEO Aning Ruiva na kahāng, movie chi kachāng hiwui tarik 13 thang Ukhrul Town Hall li release sāra. Kala ngarān angayei chi 44 AC MLA Ram Muivah eina TNFA wui President Ravins Ani na special guest sāmira da hānga. Movie hiwui lead actor chi 2022 Miss Manipur wui first runner up Hilayung Jajona, kala main antagonist Amung Sirona ngareowa. Khararchan hi Manifa Award samphang kahai Makanmi Ramrona kakapina. Kala film hi ana Meiphung Production wui COO Sima KS Awungshili ngasoda direct kasāna. CEO Aning Rivana kahāng, ajakum masāngla web streaming launch sāmihaora, chili Meiphung Production na produce kasā laa kala movie aman chālāk eina mida online eina yangpaira. Kala kha download sāda offline khuikhavā aruirui mahāngrarmana. Zatkhavāli hotnā mamānra da CEO china hāngsanga. Meiphung Production wui kachiko movie project kachangkhat shokkahaili ngasunda Luingamla kaho movie zingkumva kaphok haora. Kala movie chiwui vang budget 10 to 15 lakhs eina semkhavai sāda lei da Aning Rivana hāngsanga. Mashunwo movie wui budget hi 15 to 20 lakhs eina sema ji. India wui film industries khare kahak kaping Bollywood ranu, Tollywood ranu, actor eina actress wui payment kazingram eina ngalei khangatei thāya kaji hāngda, chikathā maleikhavai la shanaoli kakatom sāda, ajawui film release sākida khalei mashunwo hili lead khangareo Philayung Jajowui fees hina production house hiwui highest paid actor ngasāda lei da hānga. Meiphung Production wui COO Sima KS Awungshina kahāng, mashunwo hi action thriller ngasoda Meiphung Production wui ngakheikang kahai movie akha ngasai. Secret agent akhawui khararchan, social issue li deal kasā, la mashun lengsak khavai kasāli panlaga kasem movie na da COO china hāngsanga. Tangkhul Mayar Ngala Longwui President ot ngarut khuikhavai Vice President Ringphapam Kasarli kapangsang ngaira. Ithum mathei, Tatraha kachāng Tangkhul Mayar Ngala Longwui President eina General Secretary ot ngarut kazatli mawon sāhaoda aniwui otpam masaida rāhaira. Maram hiwui vang aya tarik 7 thang TMNL Emergency Longshim pama. TMNL na chānpao mikashokli kahāng, Indian sorkarna ichinā ngakai ngazanmi khavai kasā chili, iwui ngalei, iwui ashee mangapakpailākmara da phasā manglā chikatta ot mangā khuizatlaga mawon sāthui kahai ithumwui leikashiya President Themso Dhalunao kala Assistant General Secretary Musothu Mungshon anili khayākashi sāda aniwui otpam masaimihailaga Long chiwui Vice President Ringphapam Kasar President in charge phungda term peimihaoranu da Longshim china mathān tutup khokkha sāda mayāngarok haira. House na Ringphapam Kasarli President mihaira, kala zatda khalei tenure hi 2016 kharam kachāng vāpeira da TMNL Speaker Thotreisho Keishingna pao mirāya. Kakching kala Chandel shong tuberculosis TB shimit khavai zimiksho 11 thangwui campaign haophok haira. Campaign chi National TB Eliminations Program, NTEP wui azingli rungkhamina. Kakchingwui DC Rohit Anand na kahāng, ngalei hili TB shimit khavai kasā hi yarui saikorana khokkha sāda hotkhanā darkar sāya. Angarān angayei chiwui akai akha sāda DC Rohit Anand flag na Kakchingwui Nikshay Vahan haophokmihaira. Nikshay Vahan hi NTEP wui azingli initiative akha sāda TB patient bingli transportation support khami, athumwui diagnosis wui vang healthcare facility samphang khangasak, treatment kala follow up hikathāli katom khavai pheikarna. Chandel 100 Days Intensified Campaign for Tuberculosis TB Eliminations aya haophokta District Health Society Chandel na NTEP li ngashikta angarān angayei khuikāya. Arambai Tenggol kathānawui tungli NIA case kathāwui vang makhamayā yaruina protest pamhaira. Protest chi Jiribam Congress Bhavan wui mangāli pamda shanao group ngatateidana sharkhuiya. Manipur li khutlai khangabon kala police li attack kasā otshot Korounganba Khuman na thānda sāya kaji hāngda National Investigation Agency, NIA na ini investigate sāda khaleina. Arambai Tenggolwui mibing kala local village volunteers bingli matukkhui ngasak phalungmara da yarui chida protest kasāli ngavaohaira. Khi circumstances khawui azingli Arambai Tengyol members maningakha village volunteers li arrest kasā mamayāmara da protest kasā shanaobing china ngavāvaira. NIA cases chi mangayimana da thakta khuishok khavai protest kasābing china poda lei. Zatrā kahai kachāng tharuk shikhawui alungli Regional Institute of Medical Science na naoshinao tharāda khaniwui amalung surgery sāmihaira. Mashing hi ajakum makha eina thuida kachāng hiwui alungli Regional Institute of Medical Science, RIMS li na global medical institutions bingli ngashikta sākhami successful kasā surgery wui chānpao RIMS na mashoka. Mapharāranglakha eina amalungli abnormality khalei, congenital heart disease khalei naoshinaobingli RIMS na khalem eina surgery sākhami ajakum makha kachāng haophoka da hānga. RIMS chānpao athishurda achahon tarik 2 eina thuida 4 eina tangda RIMS North East Regional Pediatric Cardiothoracic Center li camp rungmiya. Camp chi Cardiothoracic and Vascular Surgery, CTVS unit na Healing Little Hearts UK li ngashikta makhokmiya. Camp chili Healing Little Hearts wui specialist kathum, Doctor Syamadip Bargohain, Doctor Snehal M Kulkarni, kala Doctor Shivaji Mali athumli Mumbai wui doctor kathum china amalung conditions khalei naoshinaobingli screening sāmiya. Camp chili naoshinao phangāna surgery sākhui, camp chili khami treatment kala investigative process saikora khalem eina sākhamina. Kala chili National Health Mission, NHM Manipur wui azingli Rashtriya Bal Swasthya Karyakram, RBSK na katom miya da hānga. Healing Little Hearts UK wui founder kala lead intensivist Doctor Sanjeev Nanjani kala awui team saikorala surgeries ngarānkhami chili shirkakhui medical staff eina volunteer saikorali ningkashi phongshoka. Kala khangahā chiwui aman khamiwui vangla RIMS li state of the art cardiothoracic operations theatre haikhamiwui vang RBSK NHM Manipur li ningkashi phongshoka. Senapati shong Indigenous Naga Wrestling Championship edition kakhane kupsangaira. Angarān angayei chi Spear Corps wui azingli Indian Army na makhokmiya. Khangatuk ngahān chi category ngatateidawui wrestler 70na shuruk khuiya. Naganaobingwui ngashan khamayon eina ngasoda khanuithotwui alungli khokkha kasā kala sportsmanship li katom khami sāda angarān angayei chi khuikakāna. Kala indigenous wrestling khangatuk hi kathem leida khaleibingwui vang platform khami eina ngasoda traditional sports promote kasā ngahān ngasai. Under 55 kg wui Master Avadiona gold medal yui, kala Master Avaraina silver khayui samphanga. 55 kg to 65 kg weight category li Master BJ Bhavena gold, kala Master Weikona silver samphanga. 65 kg kala atungli Master Rikhalona gold, kala Master S Vilana silver samphanga. Khayuiyabingli medal eina ngasoda lupā sāman kala certificate mihaira. LKL Bastona makhokmida Loshingli Children Bible Camp rungmida lei. Loshing Katamnao Long, LKL na Participatory Action for Sustainable Development, Basto Ukhrul li ngashikta Loshing Baptist Church li naoshinaobingwui Bible Camp rungmida lei. Camp chi aya tarik 6 eina thuida 9 eina tangda sāvāra. Camp chili TBCA wui Education Department li Executive Secretary sāda khalei Obed Vashana thānda ashi Executive Members bingna yangsangmida lei. Bible Camp chi John 14:16 li pheisinda mathālāk eina singkāmida leida LKL na pao mishoka. Loshing Katamnao Longwui President Machutme Ningshenna chānpao mikashokli, Long china camp chiwui vang Basto kala TBCA wui kathānabingli kachungkha ningkashi phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur wui vangla zangda Navodaya Vidyalaya 28 kala Kendriya Vidyalayas 85 mataizang khavai Union Cabinet na mayāmihaira. Kamal Babu shimān kahai maram Core Manipur na UN body li report sāhaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.